tahu nggak pakai ikan kebo? Hmm, ayo kita cari sama-sama lagi. Itu bukan pakai ikan kebo. Itu bukan petikan kebo. Ini bukan ikan ya. Ini bukan. Oh, itu dia. Ini petikan kebo. Seperti ini loh tanamannya. Pada kita sudah cukup ya. Sekarang kita mau pulang dulu. Hari ini kita mau beramu jadi obat batuk. Seperti apa ya? Yuk. Sobat sehat sudah jadi. Enak. Assalamualaikum ya.